ʻAuhea ʻoukou e nā hoa aloha ʻāina. Hoihoi ʻoe i ka huakaʻi ʻana i Kahoʻolawe? Inā nō, e nanea mai i kā mākou hana ma ka ʻāina ʻo Kanaloa. Kani ka pū ma ka hapalua hola ʻelima o ke kakahiaka. ʻO kēia ka wā e hoʻomākaukau ai no kēia lā nui. Hui pū mākou ma ka hapalua hola ʻeono no ke oli a me ke kilo ʻana. Ma hope pono, ʻai mākou i ka ʻaina kakahiaka i māʻona ka ʻōpū a mākaukau e nanea loa i ka hana. Ua uhau humu pōhaku mākou i hiki ke hoʻopaʻa pono i ke alapiʻi i pilikia i ka ua nui. Ma ka hola 11 o ke awakea, piʻi mākou i ke kia hoʻomanaʻo ʻo George Helm lāua ʻo Kimo Mitchell no ka hoʻokupu ʻana me nā mele, me nā oli, me ka ʻawa a me ka lei. Kiʻi kekahi o mākou i nā pālule Kahoʻolawe i uhi ʻia e ka lepo ʻula o ka ʻāina. Ua hoʻi mākou i Hale Hāweo a hoʻomaka e ʻai i ka ʻaina awakea. Ua ʻono nō. Ma hope o ka ʻai ʻana, Hoʻomaʻamaʻa a hoʻomākaukau mākou ma nā hui no ka hōʻikeʻike haku mele. Hōʻikeʻike nā hui i nā mele a koi ʻia ka hula, ke ʻano mele maʻi a me kekahi ʻōlelo noʻeau hou. Ua leʻaleʻa nō ka hana. Hoʻi mākou i nā wahi hoʻomoana a wāwahi i nā hale peʻa i mākaukau no ka haʻalele ʻana i kekahi lā aʻe. Ma ka hola ʻehā o ka ʻauinalā, ʻauʻau mākou ma kai i maʻemaʻe ke kino. ʻAi mākou i ka ʻaina ahiahi ʻono loa a lawe i nā ʻeke i kai i mākaukau no ka haʻalele ʻana. Kūkākūkā mākou no nā kuleana moku o ke kakahiaka o kekahi lā, a laila, hoʻokani pila no ka pō holoʻokoʻa. Ua hīmeni, hula, launa pū, inu ʻawa mākou a i ke kakahiaka nui. ʻO kēlā nā hanana o ka lā ma Kahoʻolawe. Mahalo no ka nanea ʻana mai.